Gwasanaethu Iesu. Beth yw ystyr hynny tybed? Wel, yn gyntaf, gall Gwasanaeth Iesu olygu ceisio dilyn y hyn a ddywedodd Iesu wrth yna wneud. Beth ydyn ni wedi ei ddysgu am Iesu Grist yn yr Ysgol Sul eleni? Rydyn ni wedi dysgu am gariad Iesu, am Iesu'n dysgu'r athrawon yn y deml, am bwysigrwydd gwarchod y blaned ac am hanes y Pasg. A gwneud hynny gyd mewn ffordd hwylus, yn gwrando ar straeon, yn mynd ati i greu, yn paratoi ar ddangosfeydd a chwarae gemau digidol ar y sgrin fawr. Rydyn ni wedi dysgu nifer o adnodau ar ein cof, enghraifft. Da yw Duw i bawb. Duw cariad yw. Mae fi yw goleuni'r byd. Car dy gymodol fel ti dy hun. Mwrwch ar arglwydd. Mae fi yw'r bugail da. Arglwydd yw thema'r. Mae fi yw bara'r byd. Yn ail, mae Gwasanaethu Iesu yn golygu gweithredu a dangos cariad Iesu mewn ffordd ymarferol. Cofion eiriau Iesu, credwch chi i fi pan wnaethoch chi helpu'r person lleiaf pwysig sy'n perthyn i mi, gwnaethoch chi fy helpu i. Beth ydyn ni fel Ysgol Sul wedi gwneud eleni i helpu eraill? Yn ystod Ysgol Sul, cyn y Nadolig, athon ni i Tesco i siopa ar yn banc bwyd lleol. Rydyn ni wedi codi arian i achosion da yn ffaith Nadolig y capel ac wrth fynd am dro yng Ngoedwig Penllgar. Fe wnaethon ni baratoi bocsys ar gyfer ymgyrch plentyn i Nadolig. Rydyn ni wedi anfon carediau at ffôl Cymaru, y ferch o Nepal mae'r capel yn noddi. Yn drydydd, mae Gwasanaethu Iesu yn golygu estyn allan ac annog eraill i ddilyn Iesu. Beth ydyn ni fel Ysgol Sul wedi ei wneud eleni i sôn wrth eraill am Iesu Grist? Cawsom ni gymynfa ganu yn y capel ym mis Hydref, gyda phlant yr ysgolion lleol yn cymryd ran. Rydyn ni fel plant yr Ysgol Sul wedi cymryd ran mewn nifer o wasanaethau mwyn sôn am gariad Iesu Grist enghraifft. Cymeron ni ran yn y gwasanaeth diolchgarwch. Cymeron ni ran yn oedfa ymgyrch plentyn y Nadolig. Cyflwynon ni hanes y geni yn y gwasanaeth Nadolig. Caethom oedfa gwildewi a dysgu am dyn o filynwyr Iesu Grist. Cyflwynon ni hanes y Pasg yn y capel, yna cael helfa wyau Pasg yn y capel. Rydyn ni hefyd wedi rhannu neges heddwch ac ewyllus darydd ac yn mynd i gymryd rhan yn oedfa'r urdd eleni yn Eisteddfod i'r Môr. Mae croeso i unrhyw un ymuno yn Ysgol Sul bob bore Sul, a'r clwb plant a ieuenctid sy'n cwrdd bob yn ail nos Sul. Felly, rydyn ni fel Ysgol Sul wedi gwasanaethu Iesu eleni wrth, yn gyntaf, ddilyn ei eiriau, yn ail wrth ddangos cariad at eraill ac yn drydydd wrth ddweud wrth eraill amdano. Edrychwn ymlaen at flwyddyn arall y wasanaethu Iesu, gan gofio'i eiriau, gwnewch eich gorau glas bob amser, fel tasech chi'n gwasanaethu'r arglwydd ei hun.